Keere laydhinoonni ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke, tini Sidaamu Miidiyu Neetworkenni duuchanka woyte tenne saatenni ki'ne bayi'litanno seeranna farco yaamantanno qixxaawooti. Tini qixxaawo xaphoomu seeru allaalshi Sidaamu Miidiyu Neetworke ledo halamatenni ki'ne daa''ataanonkera addi addi seeru hajubba aana illachishe seeru yanna yannantenni fultanno lallawubba hattono seera la'annohunni hedo cu'mishiishate aana illachishshino qixxaawooti. Techorano mittu wosinchi ledo addinni tenne dagate horora baattote amadowiinni manna ma gari kayinsanni yitanno hajo aana mittu wosinchi ledo hasaawa assineemmo. Kuni wosinchinke kaa'laanchu pirofeesere Iddilu Shona yaamamanno. Hawaasi Yuniversite konni seeru goli rosiisaanchooti. Konni handaarinnino galonna ikkado egenno noosi wosinchooti techo wosinchinke. Konni wosinchinke ledo wona eoteno qummi assate wo'naalummonte gede dagate horora yine baattote amadowiinni hallanyoota ma garinni kayinsayi yaanno seeri aana hasaawa assineemmo. Ledonke keeshshitinara ayirrinyunni koyiseemmo. Atino yannakki uyite dagankera tenne wonanku kayisayi noommo hajo aana hedo cu'mishishate istuudiyonke geeshsha dawotto daafira wodaninni galateemmo. Ishshi hasaawanke hanafate geeshshira tenne wona kayiseemmo hallanyoota dagate horora yine baattote amadowiinni kayisate lallawi woy seeri mayyaanno yaannowa higa hinge harankera albaanni dagate seeru daafira woy yanna yannantenni fultawo seerubbanna lallawubba daafira hedo cu'mishiisha seera afa noose horo maati yaannoha xaphooma hedo kayinse hasaawinke widira hingeemmo. Maahoyye yaw seeru fulaahu mannu qoosso agaratenna qoosso agadhine dammo harunsa noo amanyoote agadhine hattee qoosso gari xa'mi'nanni xa'mo heedhuro hattee xa'mirateeti. Tennera mannu wodho wodhi waro albi yannanni xinti jammare wodhino wodhonni seera mereerisira wodhe mimmitu ledo hee'ranni keeshshino. Iso afa hoogiro kayinni woyim fulayi nooha barru yanna yannante fulayi noo seera afa hooga iillishshawo gawajjo lowote. Mitte xa'mi'nayi qoosso gattawo gede assiissawo. Layinkimeeshsho xa'mi'nayi yanna sa'urono qolle xa'mi'ne danfayi. Sayikkimeeshsho dafimo afi'nayi horono gattawo yaate. Konni daafira fulino seera yanna yannantenni haaroo'me fulino seera qoossote lainohunninna gadacho leellishawo seera afa meessi qoossono agarsiissawo, wolu qoossono agara dandiinanni, gadacho meessitano anfe hakkuyi garinni xa'mi'nanni qoosso xa'mira dandiinanni yaate. Konni daafira ayeeweno fulawo haaru seeri afama mannu noosi qoossonna gadachosi afe hee'ra hee'nanni gobba giddo noo ga'labborano heeshshote salaame aateno lowo horo afidhinota hasaawa dandiinanni yaate. Techo hajonke widira hingeemmo woyte hallanyoota woy gillesewoota yaate dagate horora yine baattote amadowiinni agursiinsayi seeri noona konni seeriti xaphooma amado maati yaannohunni hananfummoro. Danchaho hallanyoota hiittoo garinni baattote kayinsayi yitawo widira tittirote harate albaanni togo yaa isi mayyaate yitaata afa hasiissawo. Hallanyoota mootimma baatto hasidhuro ikkado baatooshshe baatte woyim kiiso kiisse insa fajjo nafu hee'ra hooggurono baatooshshe baatte dagate horora yite baattonsa adhitawo higgete amanyoote harunsine assine haa'nanni garaati. Silezi mayine coyi'ra dandiineemmo baatto mootimma hasidhuro dagate horora yite hatteeno xawisse hakkuyi garinni seeru amanyoote agadhite hallanyootuwiinni baatto fajja nafu hoogguro yoote aana worroyiha woy amanyootu aana worroyiha woy seeru aana worroyi amanyoote harunsite haadhe dagate horora hosiissawo amanyooteeti yaate. Konnira lee ikkitawo hedo giddo amadantino tenne hajo aana yaate. Mitte ayeeti isi tenne hallanyimmatenni baatto kayisa dandaanno yitaati umi xa'mooti. Hattee umita qolle sa'neemmo ikkiro lawishshaho tenne assa dandaannohu kalqeteno ikko aye wole gobbarano ikko mootimmate. Mootimma riqibbino bissaati ikkiina hallanyichu umisi woy investerichu umisi callu daye kayise dafa. Konni daafira roorrimma noosihu Hallanyootu baatto adhe investimenteteno ikko wole doogora hosiisate roorrenyu noositi mootimmatenna mootimmate riqiwo bissaati yaate. Layinkimeeshsho dagate horo ikka noose. Layinki hedo dagate horora kayinsara ikka noose. Wolootu hallanyootira uyitanno horo la'ne kayinsata ikkikkinni dagate horora assinanni horo doogo ikkitara dandiitawo, kofatto ikkitara dandiitawo, quchumu giddo loonsayi quchumu lopho ikkara dandiitawo, pilaane harunsitayi dagganna investimentete hajo ikkara dandiitawo. Tinilla kayinni waannu illachise maa ikka noose? Dagate horora galtaata ikka noose yaate. ስለዚህ dagate horora yineeti haara hasiissaahu. Layinki hedo iseeti. Sayikkimeeshsho harunsinayi amanyooti heera noosi. Hatto yinanni wote seerunni kayinsayihu amanyootu ayi hiikkii kae mamira maraho hiitto assine hakkuyira kiiso kiinsayi yinayita seerunni worre amuraatu gari hara hasiissayo yaate. Sayikki hedooti hatte. Shoolkimeeshsho hallanyootu woy hojju manni hojju manni noonsa qoosso fajja hasiissaa dikkita. Korkaatuno tini haa'nayi hee'noyiti insa baatto lowo mannira jawa dagara horora yine haa'nayita ikkitino daafira horo insa fajjitewonso difajjitewo yinayita dikkitawo yaate. Shoolki hedo hatte giddo amadantinoti iseeti yaate. Ontikkiti ikkado ikkinoha kiiso kaasa kiiso kiisa hasiissannonsa. Haa'noyi baattora ikkado kiiso kiinseeti haa'nayi haara dandiinayihu yaate. Hakkuyi garinni ikkado kiiso balanxe kiinsihu gedensaanni tenne hallanyootu baatto haara dandiinayi yaate. Hakkuyi gobbaanni nooti adhate yinayiti leekkite yaate. Woy haa'ne wole horora hosiisirate yaate. ስለዚህ wona yinummo wona uyinummo tittiro giddo isi tini hedo yaa mayyaate yitaati lee ikkitino hedo giddo amaddinote. Adhitaati mootimmate, adhitaahu dagate hajoraati, dagate hororaati, hakkuyi baata noosi kiisono amanyootu harunsa noosi amanyootino hakkuyi amanyooti garinni baatto dagate horora hosiissanno harinshooti yaate. Tenne yannara harunsa hasiissanno harinsho woy tenne ma garinni gumulsiisa dandiinanni? Konni albaanni nooti Awuroppu kiiro tonaa honse sajjiina mittete hanaffe hattono Awuroppu kiiro ontayina ontete aana fultinoti albi nugusu yannara noo bayiriidi seerira tenne hajora lainore worroyihano ikkiro togo xa wona hasaambummo garinni tittirote diworroonni. Hasi'ni yannara woy nugusu mangiste woy nugusu mootimma hasidhu yannara haadhe horonsidhayi keeshshiteyo. Hakkuyi gedensaanni Dargete yannara fulteyo lallawubba mereero uurrisseyo tenne hajo lainohunni. 95 honsayina 95 leyawote maarote diri fulteyoti fitaabeerete higge tenne hajo daafira shiimare tittirte wortinohano ikkiro Darge silxaane woy roorre amaddu gedensaanni tenne lallawubba hoolte katamu baattono baadiyyete baattono uminsa mangiste calla hasidhu gede assitayi keeshshiteyo. Hakkuyi gedensaanni xa noo mangiste roorrimma amaddu gedensaanni babbaxxitinoti seerubba fulteyo, babbaxxiteyo lallawubba fulteyo. Hakkuyi giddo mittu 799 95 honsayina lamala maarote diro fuleho. Konne woyyeessa xa mule dammo fulehu 11 leyina 1 2011 maarote dirira haaru lallawi fuleho yaate. Kuri lallawi giddo noore hasaawate albaanni tennera xa noo qoossora woyi xa noo roorrimmara waanna safo ikkitaati federaalete bayiriidi seeraati. Bayiriidi seera quwa shoyilloo cinaancho quwa settete aana tenne hajo lainohunni farsha assineeti worroyihu. Wona yinummo garinni tittirotenni mootimma baatto hojji mannita woyim hallanyootuyiita balaxote kiiso kiisse Balaxote kiiso kiisse seeru seeru amuraati garinni haadhe lophotenna dagate horora hosiisa dandiitanno yita. Hakkuyi ale hakkuyi woroonni ደግሞ Sidaamu qoqqowo ikkihu gedensaa fushshe bayiriidi seeri giddo sajjiina honse quwa settete aanano konni garinni xawinseeti worroonnihu yaate. Hakkuyi harunse noohu wona yuummohe lallawi haaro ikke albitano haarunse fulehu 15 layina mitte 2011 ወይም 2015 maarote diro fuli lallawaati yaate. Kuriuu seerubba halashshite tenne hajo lainohunni hiitto hiitto assine ma amanyootinni dagate baatto dagate horora hallanyootu baatto adha dandiinanni yitaata xawisseeti tittirote wortawo. Lawishshaho kayisa hasi'nummoro ma amanyoote harunsa noosi yitaata hedo tittirre la''ate hasi'nummo ikkiro, umihu baattote xa'mo daggaa wote woy investimente asseemmo yaanno pirojekte daggaa wote qorqorsha assa hasiissanno yitanno. Mitte qorqorsine noo baatto shiqqino xa'mo ledo hiikkooti tini baatto noohu, hiikkuyi gari haara dandiinanni yinannita umihunni qorqorsha assa hasiissaataati kultaahu. Layinkimeeshsho daggino pirojektenna investimente dagate horora hossaatinso hiittoote yitaata buuxa hasiissa, seekke buuxe la''a hasiissanno yaate. Hatto yaa mayyaate? Baalanti dagganno investimentenna daggawo pirojekte baala dagate hossaha ikkitewonso dikkitewo yitaata ogeeyyetenni buunxe afa hasiissanno. Ga'a mittu gawajjameenna wolu horonsiraha ikkitaakkita kalaqantaakki gede dagate horora hossawo yinayita seekkine buuxa hasiissanno yaate. Wona yinummonte gede bayiriidi seerira umose tenne hajo assinayi haa'nayi woyite baatto hallanyootu adhinanni woyite hajo ikka noosehu dagate horora ikkituro callaati. Konni albaanni noo higgubbara noo qarri maati woy rosantinokkihu wona yuummonte gede hundi xinti 50 sajjiina mittete jammartana kultaakkihu maati, hiittoo garinni dagate ikkiteworo kullayita tittirote worroonni dino. Layinkimeeshsho ደግሞ baantayi kiiso lainohunni tittiro diworroonni. Xa nooti kayinni tittiro hiitto assine baantayiro worte leellishshaate yaate. Tenne ledo amadantinoti wole maati, daga hasaawisa hasiissanno. Layinkimeeshshunni dagate hajo ikkase buunxinna anfihu gedensaanni woyim sumuu yini gedensaanni mootimmate bisi tennera dagate hajo ikkitewota buuxe sumuu yiihu gedensaanni daga hattee hasaawisa hasiissanno. Marre togo togoo ma horo nooro, daggeo pirojekte woy daggeo investimente ma assitara daggeotero, aye horora galtaatero, mayira manna kayinsayiro, mageeshshi baatto ka'aaro seekkine hasaawisa hasiissanno yaate. Sayikkimeeshshu jiro tittirote amada hasiissanno. Ka'aa manni hasaawa assinihu gedensaanni noo jiro tittirote amadanna hakkuyi gedensaanni kayinsayi wote mageeshshi kiiso baatantaansa yitaata seekke la''ate eltawo gede tittirotenni amada hasiissanno. Shoolkimeeshshu jajjaho waaga woyim baatooshshu bikka fushsha hasiissanno. Mannu baadiyyete baattora mannu kaasirewore hirara dandaanno, lowo muro heedhara dandiitanno. Hattee hiitto assine baantayi yinayitera mageeshshi jajji no, mageeshshi muro no, mageeshshi geeshsha kaffallayi yitaata afate xinqine mitte gattukkinni ka'awo manni noo qooxeessita seekkine amada hasiissanno yaate. Goofimarchohono ka'awo mannira kula hasiissanno. Ka'inayihu konni konni garinniiti yine borrotenni kulle ka'awo gede assa hasiissanno yaate. Konne amanyoote harunsinihu gedensaanniiti ka'ate aana uyinayi kiisonna baatooshshiwa marreemmohu yaate. Faayyaho, konni seeri giddo wonanku atino kayissanni noottonte gede jawu illachi konne hallanyoota baattote amadowiinni kayinsannihu dagate horora ikkirooti yaannorichooti guulcho hajona dagate horo yaa mayyaate yaannohano haransine kayinsummoro. Dagate horo yaa kalqete noo gobbubbara baalante babbaxxiteyo tittironna tiro uyinanni keeshshinoonni. Kayinnilla lowo gobba giddo mannu harunsanni noo tiro mayitaate hallanyimmate deerrinni loosa dandiinannikki looso mootimmano umisenni loosa dandiitannokki looso hakkoye hakkuye hatte hatte hajora manni baatto haa'ne daga wolu gari horaameeyye ikkitaa gede lawishshaho xibbe kiilomeetire doogo loonsiha ikkiro tayise sa''ase giddete wolu mannu mannu amadooshshe baatto tayise sa''ase giddete kofatto loonsiha ikkiro baatto tayisase giddete. Konni daafira tenne ikkitino hajo aana mootimma aye woyino dagate horo wonshite daffa. Duuchunku gari dagate horo diwo'mite daffa. Konni daafira dagate horora yine kayinsayihu mootimma umise dandoonni calla assite affaakkire wole doorshi hoogase wote assite affaakki hattee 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 ikonoomete xa'mo qolate katamu lopho qolate, katamu investimente xa'mo qolate, dagate xa'mo qolate wole doorshi hoogase wote dagate baatto dagate horora yine adhinanni garaati. Dagate horo yineemmoti hatteeti. Mootimma umise yannanni woleno mittono kissukki dagate duucha hige mannu lophayi harawo, ikonoome lopha noose, investimente daggayi hadhawo, mannu ilamayi lophayi harawo. Konnira xa'minayire daga horoonsidhawore wonshate mootimma baalankare abbite dandiitannokki daafira doorsha hooggaa wote dagate horora yite hallanyootu baattowa shiqa giddete. Tenne hajooti dagate horora hossanno yine adhineemmo yaate. Mayi korkaatinniiti dagate horora ha'nayihu yitaatera fullahaano duucha korkaatubba shiqishshaahu. Hakkuri giddo lame sase kayisa dandiineemmo. Mitte ikonoomete xa'mooti yitawo insa. Economic justification yitawo Ingilizete afiinninna ikonoomete xa'mora baatto aye woyino dikkote dafi'nayiti noohu. Dikkote aye woyino mootimma fulte hasidhu gede hidhite doogo loosate, seeda doogo loosate, kofatto loosate dafidhawo. Konni daafira dikkote xe'ne noowa hattee dikkote xe'ne noowa wonshate gadachite daggaa wote hiikkira mara hasiissawo hallanyootu baattowa mara gidde ikkitawo yaate. Layinkimeeshsho ikonoomete ledo ka''ate lophote xa'mooti. Lophote xa'mo wona yuummonte gede quchumu lophayi harawo, mannu kiirosi lophitayi hadhawo, mannu hasattono hattoo gari lophitayti hadhaahu. Hattee hasattonna xa'mo wonshate mootimma aye woyino ikonoomete lossa hasiissanno daga. Hattee lossate wona yinummonte gede baatto mule dafidhanno. Konni daafira hallanyootu baatto woyyite leeltanno woyte inna wole doorsha hoogganno woyte mootimma konni korkaati ikonoomete xa'mo qolateno dagate baatto haadhanno yitanno hedo no yaate. Layinkimeeshsho layinkimeeshshite dagate farcora yine ha'nayite. Dagate farcora yine ha'nay yaa mayyaate jiro jirono qarruno daga baalantera iilla hasiissanno yitanno hedo no. Konni daafira mitowa caabbichu hee'reenna mitowa hooga dihasiissanno. Tenne mitte baattora hee'ranno manni, mitte gobbara hee'ranno manni qarrano mitiimmano danchummano ledo beeqqa hasiissanno. Konni daafira dagate farco yaa noo jirono noo qarrino taalo iilla hasiissanno yinanni hedo no yaate. Konni daafira katama woyi quchuma quchuma calla lossine woyi dandiiniha calla lossine dandiinihu danchare afiranna wolu kayi danchare hoogayi harawo doogo diheedhanno. Ikkewo qooxeessi dancha doogo xawaabbu noota danchu garinni loosantinota qooxeessira hee'ranna ikkitewo daga dammo qooxeessinsara busha gede ikkitewo doogo hadhanna busha waa agganna busha heeshsho hee'ra dihasiissanno. Konni daafira baala taashshate assinanni dagate farco xa'mo mootimma gadachote giddo wortanno woyte Dagate baatto woyim hallanyu baatto dagate hajora yine adhine dagate baatooshshe baante amanyoote agarre dagate baatooshshe baata hasiissawo yaate. Sayikkimeeshsho social contract yitawo Ingilizete afiinninna mannu mootimmate ledo eohu woy daga mootimmate ledo e'eo sheemaatu heedhawo. Dagoomu sheemaate yaa yine adha dandiinanni. Dagoomu sheemaati mayyaate? Mootimmate ledo e'neemmohu dagoomu sheemaate ninke hojjinke woy hallanyimmanke afi'noommo jiro agartaanke gedeeti. Ninke insara dammo insa daga hasidhaare shiqisha hasiissanno. Tini qoosso macarrashuyita di''ikkitino woy absolute yinannita di''ikkitino. Wona hee'nihu sheemaate giddo mitte mootimma xa'mitanno wote hajolla dagate horora ikkituro qola hasiissanno yitawo gadacho tuggaate yaate. Konni daafira baatto dagate horora ikkitinota mootimma seekkite leellishshu gedensaanna dagate afisseenna sumuu yini gedensaanni e'noommo sheemaati umisinni wona yinummonte gede co'imma qoosso aannonkekki daafira tenne xa'mora dagate hajora yineenna uminke baatto woy hojjinke baatto amado agurre wolewa hingammora dandiineemmo yaate. Konni daafira kuriuu korkaatubbanni dagate baatto woy hallanyootu baatto amado dagate horora hosiinsa dandiineemmo yine adha dandiinanni. Tenne harinsho giddo hallanyootu qoossonna gadacho maati? Tirote lallawu aana worroyiti duucha qoossonna gadachootu no. Umiti kiiso afi'ratenna wirro hige gatamarate qoossooti. Kiiso afi'ra yinanni woyte kiiso afidhaahu amadonsa agurte fulteyo fulansara uyinanni kiiso no. Layinkimeeshsho ደግሞ latishshinsara latishshidhinori mine ikkara dandaanno, quchuma ikkiro baadiyyete ikkiro gatee loonsoonni latishsha ikkara dandaanno. Hakkuyi latishshira baatooshshe gammante uyineennansa adhe fulate jawa qoosso noonsa yaate. ስለዚህ kiiso afi'nannihu baattonke woy baattonsa amade agure fulaa manni agura fulansara horo hattee hoogate kaiminni gattaonsa horora kiiso yinanninsa. Layinkimeeshsho ደግሞ gatinsa jajji aana jajjansa wona tittirote amandiha tittirote yannate waaginni bikkine baatooshshe kaffala hasiissanno woyim baatooshshe baata hasiissanno. ስለዚህ lamu garinni kiiso la''a dandiineemmo. Mitte horaameeyye qoossimma hoogakkinni afi'ratto kiisooti. Layinkimeeshsho ደግሞ kaawotto daafira uyinanni kiisooti yaate. Layinkimeeshsho ደግሞ jajjikki gimmitara woyim jajju gimmitara yine uyinanni qoossooti yaate. Sayikkimeeshsho ደግሞ wirri yite wirrine teesate baatooshshu hasiisawo woy kiiso hasiissawo woy baatto aa hasiissawo yaate. Baatooshshe baantayihu woyim kiiso kiinsayihu lamu gari woy sasu gariiti. Mitte riqoote baatto aate, riqoote baatto uyini gedensaanni hakkuyinni harunsine uyinayi kiiso no. Layinkimeeshsho ደግሞ riqoote baatto hoogguro ደግሞ assine uyinayi kiiso no. Sayikkimeeshsho lamenka gamba assine uyinayi kiiso no. Konni garinni tenne qoosso afidhino yaate baattonsa agurte fultawo mannooti woyim hallanyooti baattonsa agurtawo woyte sasenta qoossonsa agarrinsahu gedensaanni fushshiisha dandiinanni woyim fushshine dagate horora hosiisa dandiinanni yaate. Gadachonsa maati tenne giddo? Gadacho lainohunni uyinonsa yanna giddo baatto agurate gadachimma heedhannonsa. Taje uyinayinsati no, taje annimma taje uyinayinsati no. Gadachote albaanni እንደው mootimmate no gadacho no la''a dandiineemmo ikkiro mootimma balaxxe aja ajeenna mittu diri albaanni hasaawisate hasiissansa. Mootimma umise gadacho no mittu diri albaanni dagate ledo hasaawa assite togo togoori noona yite dagate ledo mimmito ammanamanna ammanantu gedensaanni investimentete woy hasi'noonni baatto agursiisa hasiissanno. Hakkuyi garinni hattono qoossonsa agarri manni woyim qoossonsa agarreenna fulayino manni gadachon afi'rino yaate. Uyinayinsa tajensa shiqishate tittirotenni jajjasi Tittirotenni mazaggawisiisi'ranna hakkuyi garinni baatooshshesi yannasi shiqe adha hasiissanno. Yannate shiqe adha hoogiro xibbunna lemuu barri gedensaanni lawishshaho hakkuyi gedensaanni quchumano ikko woradu gashshooti qaramara didandaanno yaate. Hatto ikka wote hiissa hiissa hasiissanno akkawuntesi su'mi fanne gammantoyisiha baattosi baatooshshenna kiiso isi su'mi worre kayisa dandiinanni yaate. Konni daafira uyinisi yanna giddo uyinoyisi qoropho garinni sajjuu barri giddo agure fulate qoosso noosi. Hakkuyi sajjuu barri kayinni baata hoongisiro sasu agani giddo baatooshshe adha hoogiro kayinni wole mayi qoosso noosi? Sasu agani giddo kullisihu gedensaanni woyim qorophisiisihu gedensaanni sasu agani geeshsha baatooshshu baatama hoogisiro babbaxxitino muronna babbaxxitinore yannate muro qaame ikkitinokki muro loosira dandaanno. Lewu agani gedensaanni ikkirono pilaane agadhe ga'a wole kiiso kiinsayikki afe kayinni baatooshshisi easi geeshsha yannate muronna yannate ataakiltubba kaasiranna loosira dandaanno yaate. Kuriuu baala tittirote lallawu aana leellitawo yaate. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke harunsitinanni heedhinoonniti Sidaamu Miidiyu Neetworkenni ki'newa iillitanno Seeranna Farco yaamantanno qixxaawooti. Tini Seeranna Farco yaamantanno qixxaawo addi addi yanna yannantenni fultanno seerubba daafira dagate huwanyo kalaqate hende Sidaamu dagoomu qoqqowi xaphoomu seeru allaalshi Sidaamu Miidiyu Neetworke ledo halamatenni ki'newa iillishanno qixxaawooti. Techo wosinchinke ledono assinanni hee'noommo hasaawi hallanyoota baattote amadowiinni dagate horora ma garinni kayinsanni tenne daafira seeru mayyaanno yaannoha Hawaasi Yuniversite seeru goli rosiisaanchi kaa'laanchu pirofeesere Dilu Shonaw ledooti hasaawa assinanni hee'noommohu. Qixxaawonke digooffino, xaano ledonke keeshshi. Tenne harinsho giddo koffeenyu kalaqamiro ma garinni tira dandiinanni, ma garinnino koffeenya shiqishira dandiinanni yitanno birxicha kayinsummoro. Tini xa'mo duucha wote qarrissanni keeshshitinote. Albi xinti eeli wona yinummo tonaa honse sajjuun sajjina mittu ontaayina onte maarote diro fultuti fitaabeerete higge aana noo fitaabeerete seeru worro guffara nootino kuriuu xawishshu gari tirtirte dileellishshawo. Hiittoo gariiti koffeenya shiqishi'nannihu yitaata xawishshu gari tirtirte dileellishshawo. Hakkuyi kawa fulteyootino lallawu kiiro shoolu xibbinna ontaayina onte honsayina lamala maarote diro fulteyootino hiittoo garinni koffeenyu kalaqamaaro hiikkira marrayi yitaata lowo gari tittirote yine adhana dikkitino. Ikkollana kayinni xa fulteyo xa muli yanna kawa lame kumenna tonaa mitto maarote diri kawa fultu fuli lallawi tonaa mitte leyana mitte lallawu kiiro tonaa mitte leyana mittete aana noohu woyyaaweyo garinni tenne hajore tittirote shiqishaho. Umihunni mootimmate gadacho noota kulaahu Ku'laato hadhanno biso kalaqa hasiissanno yitaati gadacho mootimmate aana tungoyetino. Federaaleteno ikko qoqqowu deerrira tenne hajora koffi yino hallanyichi shiqishawo ku'laatote biso kalaqa hasiissanno yitanno. Layinkimeeshshi deerrira hakkiichinni sa'eenna hakkuri uyitanno gumulora ku'laatote worri bisi aanno gumulora koffi yaannohu xaano kadosi shiqishiraati kadote bisi woyim kaawunsile kalaqama noosi yitanno. Kadote kaawunsilera uyinanni gumulo koffi yiisiissasi ikkiro sayikki meeshshoho mootimmate mootimmate gashshooti giddo woyim qoqqowu gashshooti giddo aliidi yoo mine kado xa'mirate qoosso noosi yaate. Tenne giddo barru no. Wona yuummonte gede seera afa horo uyitaahu mittu illachi hiikkoyeti noonke qoossonna noonke gadacho afi'rateeti. Konni daafira Koffi yiinoha uyinisi qoropho gedensaanni koffi yiino ikkiro sajjuu barri giddo dikoffeenyu yaate maraahuna ku'laato yaate massira noosihu. Ku'laatote bisiwa balaxe sajjuu barri giddo massira noosi. Ku'laatote bisi kayinni sajjuu barri giddo dammo dawaro qola noosi yite higge xawisseeti gadachishe worta. Ku'laatosi hadhu gedensaanni ku'laato yine uurrinsi bisi dawaro qola noosi. Tini tenneeti tini togooti yee hatteera kayinni xaano koffi yoommo yee shiqa ikkiro koffeenya shiqishira yuummo kaawunsilera shiqishira hasiissanno. Koffeenya shiqishi'nanni gaamo wonanni dagate yine uurrinsoonni gaamora koffeenyasi layinkimeeshsho meu barri giddo sajjuu barri giddo qole xaano shiqishira hasiissanno. Koffeenya la'awo kaawunsilenna gaamo uyitawo gumulono xaano koffi assiteyoe anera dihigginoe yaannota xa'mira dandaannohu gimmitete kainohunni harinsho lainohunni uyinoe xaphoomunni assinoesi baattosi kayinsi wote higge yitaa qoosso kinsoesire xawise leellishaare xaano koffi yoommo yiiro qoqqowu aliidi yoo mine massire koffeenya kado adhe mare sajjuu barri giddo xa'mira dandaannota lallawu tittirote woraahu yaate. Galateemmo jeefote wona eoteno kayinsummonte gede yanna yannantenni fultawo seerubbanna lallawubba afa meessi qoosso agarsiisirate ragaanni keerenna ga'labbo buuxisiisate ragaanni jawa horo noosina tenne yanna yannante fultawo seerubba dagate egensiisate ragaanni hajo la'ansa bissawinnino maricho agarrayi dagoomuno yanna yannantenni seeru aana noosi ogimma boowirsirate maricho assa hasiissaasi taata jeefote sokkakki sayisseenna hasaawanke gumullummoro. Wona eote kayinsummonte gede seeru hajo lamenka la'awo mootimmano la'aate qansaanono la'aate yaate. Qansaanonna hojjimmate noo mannino yannate fultewo fultawo fultawo lallawubba seekke afa hasiissawo. Hatteera mootimmate widoo agarrayiri babbaxxitewo miidiyu gedeere horoonsire togoo pirogiraamenni yanna yannante fultawo lallawubba dagate eawo garinni pirogiraame loonse shiqishanna daga macciishshite horaameeyye ikkitawo gede assa hasiissawo. Hakkuyi aleenni xa yanna dagoomu miidiya xaqqa'minayitano ikkitino daafira babbaxxitewo garinni telegiraamete ikkara dandaanno, wolu gari ikkara dandaanno, sheere assine mannu anabbawa dandaanno manni mabtesi agadhaa gede woy qoossosi agadhaa gede tenne fultu haaruu higgubba yanna yannantenni iillisha hasiissanno. Sayikki meeshsho borrote harancho harancho borronni daga rosiisa hasiissanno. Daga babbaxxitewo gari rosiisa dandiinanni. Miidiyuun rosiisa dandiinanni. Eelira dirrine woradda dirrine shiimmaadda rosu mine horoonsi'ne togoore rosiisa dandiinanni. Duuchu gari daga rosiisa dandiinanni. Silezi yaa hasireemmotilla borrote shiimmaadda borronni haranchu garinni mannaho eawo garinni borreessinoyi borro qixxeessine dagate shiqisha hasiissanno. Dagate widoonni agarrayiti higge afa woy seera afire xa'mira aye gobbara noo qansichirano qoossosiiti. Afa hooga kayinni qoossonke gattaa gede hasiissanno. Konni daafira yanna yannante ane qoosso lainohunni fultawo hajora illacha tugge la'a hasiissanno. Maati isi fuleehu maa kissawo hiittooti yee uyinayi roso harunsenna xa'mirate amanyoote harunse qoossosi xa'mira hasiissanno. Hakkuyi aleenni dammo wolootu qoossono agara hasiissanno yaate. Konni daafira xa'mi'neemmo amanyoota wona umo eonte yinummonte gede seeru mannunna mootimmate mereero worroyi amanyootenke agadhine mitteenni gamba yine heerate wodhinoommo qorowooti. Konni daafira tenne qorowo agarate lamunku widinni illachishe tenne hajora illacha tunge harunsanna harunsinoyita qolle amanyootu gari xa'mi'nayi hatteera koffeenyu heeriro koffeenyu amanyootu gari worroonniha la'nayi hakkuyi garinni koffeenya xa'mi'ne qoosso agarsiisira dandiinanni yaate. Kaa'laanchu Pirofeesere Eddilu Shona Hawaasi Yuniversite seeru goli rosiisaancho yannakki uyite dagankera hala'lado xawishsha oottonkehura wodaninni galanteemmo. Anino lowonta galaxxeemmo. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke harunsitinanni keeshshitiniti Sidaamu qoqqowi xaphoomu seeru allaalshi Sidaamu miidiyu neetworke ledo halamatenni ki'newa iillishanno seeranna farco yaamantanno qixxaawonkeeti. Techo qixxaawonkenni hallanyoota dagate horora baattote amadowiinni ma garinni kayisa dandiinanni yitanno hedo aana Hawaasi Yuniversite seeru goli rosiisaanchi kaa'laanchu pirofeesere Iddilu Shonaw ledo assinoommo hasaawaati. Hasaawinkewiinni lowo egenno afidhino yine hendeemmo. Wona eoteno kayisate wo'naalummonte gede yanna yannantenni fultanno seerubba babbaxxitino hayyo horoonsi'ne afa qoossonke agarsiisi'rate ragaanni hattono gadachonke fulate ragaanni jawa qeecha godo'litanno daafira hattono seera afa hoonge seera sa'a xa'mamatenni gatissannokki daafira yanna yannantenni fultanno seerubba togoo qixxaawo harunsatenni nabbawatenni seeru aana noonke egenno boowirsira hasiissanno yitawoti qixxaawonke sokkaati. Harunsitinoonni daafira wodani galanteemmo. Ane ragaanni keerunni.